See, friends, I no fit because of say wetin people go talk, make I no express myself for this UK wey I dey so. Because last last, na who wear shoe, na im know where the shoe for dey pinch am. Because anytime wey I talk for this country, people go dey load me with comments. Sometimes to even talk sef go dey hard me. But for this life, e good make man dey talk anything wey dey bother am. Because many people no tell me the truth when I dey come this UK. They just only tell me the good side. They no dey take light. No police brutality. Human rights dey here. You no go see politicians dey use convoy dey pursue ordinary man for street. Water no be problem. To buy gas no be problem. You no go ever queue for fuel. They come tell me the sweet, sweet side. If you wan work, you go get job. But they no tell me some things wey dey bother me for this country. And I wan let una wey dey follow me, una wey dey watch me know today say, na based on say I be street man, na I take dey for this country. But I get to let una know the way e dey be so that make you prepare yourself. I comot for house this afternoon, make I carry my family play. Make e no be like say na just other things na dey take me, make dem still play small. Make we go play. You go here for all of us to access so so place. We go like four, three tourist centers. The first one we go, four of us, they fit match us 46 pounds. I chest am. I say, how much is 46 pounds? We play, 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 play for there. We move again, go another place. They match us 52 pounds. I pay. What is 52 pounds? I say, we dey buy ice cream, we dey buy things so. Before me come tell my wife say, "Mo, we don do like 220 pounds." I look myself. I say, well, nothing spoil. We go enjoy ourselves. The one wey come burst my head. When I say, man, e no go make sense say make I no share this one with una. Na be as we dey come. My wife come tell me say, women, women, oh God. Things wey women no dey fit try for Nigeria. But if you carry them come abroad, they come dey do am. But me, I no go fall. Any temptation, I no go fall. As we dey come, my wife come tell me say, my wife come give me one postcode. She say make I put am for Google Map. I think say maybe na, so I just type am, kpa, kpa, kpa. 7 minutes from where we dey, we reach there. Wetin we dey do for here? Una go surprise. My wife come tell me say her iPhone charger, the cord don spoil. Make I cross road, make I go buy cord. I say, okay, no wahala, no wahala, wetin be cord? So I reach there, it's cord. See am. Wetin dey write for here so? Oga! Wetin dey write for here so? 10 pounds. See wetin I buy, 10 pounds. E good. See wetin I buy, 10 pounds. Going by current exchange rate, that is 9,300 for this rubber. For this rubber, 10 pounds. 10 pounds. 10 pounds. See am, 10. Na why? Nine. See am. Dem say make I no do exchange, make I no dey convert. Why I no go convert? 9,300. This is not fair. This is not fair.